Diyos marena agamati rin po ang gabo sa pagpuon kan sa tuyang nobina. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain, everlasting is your way. Infinite your vast domain, everlasting is your way. Hark the loud celestial hymn, angels choirs above are raising, cherubim and seraphim, in unceasing chorus praising, fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image in these chosen islands. Remember us. Look down with this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words only of you shall they speak. Our sufferings that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. in every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness, weariness, and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. in disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us and your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely. Santo Niño, help us.
when we feel impatient and our cross irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have perpetual fear and love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair, for your sacred infancy's sake. Hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi ilaban sa bagyo, asin sa iba pang mga kalabidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipod di sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinabang. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na para ataman kan sa imong linalang, di imi nasabotan asin nautoban sa imong kabutan, natamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo. Asin ngunya, namamatay aminaan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinabang. Huli kay ni naglalawig ang tiginitan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuoto na Ama. Sa imo kami minahaganin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumuotan asin mga pagrukarin sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kami magtalubo na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat Diyos maray na aga po, ganyan po, Lunes, sa ikaduwang simana kan pagkabuhay liwat. Sabay man po niya to ang mga minasunod na mga intensyones. Pasasalamat, dulot ni Betty Kua, birthday of Segundina Lutibio, dulot kan Lutibio family. Pasasalamat ni Yvette Hernandez, pasasalamat kan Tooth Fairies Dental Clinic, pasasalamat man ni Aster at Chinwe and family, ni Tony and Edna Kua, ni Rogada Baldimoro. To pass the Civil Engineering Board exam, dulot ni Kent Rafael T. Landong, asin man ni Jusel Asaytuno Mendez and family. Para sa mga espesyal na kahagadan, for good spiritual, physical health, and safety of my family, kahagadan ni Rosie B. Asupardo Cantara and family, kan Garcia family, to pass the Civil Engineering Licensure exam,
kahagadan ni Joan P. D. Guzman, asinman ni Jude, Rachel, and Nicole, for passing the lead board exam last March 2025, Canreliano family, for guidance in his engineering board exam, kahagadan ni J. Mart A. Manyares, asinman ni Albert John F. Mascarinas, for civil engineering licensure exam, kahagadan ni Aprilyn Joy Candelaria, for safe travel and vacation, kahagadan ni Olga Belen and friends. Special na kahagadan man for civil engineering board exam, kahagadan ni Justin Borsige, for civil engineering licensure exam of MCPDB, kahagadan ni Patricia Vitas, for passing the board exam, kahagadan ni John Paul T. Beljudo, to pass the civil engineer's licensure exam, kahagadan man ni Mary Ann G. Dungaw, to pass the civil engineering board exam on April 28 and 29, 2025, of Isabella Joey Granatin Diwa, kahagadan ni Bessie A. Granatin, to pass the civil engineering board exam of Januel Lugo, kahagadan ni Rose Lugo. Special na attention man for taking the civil engineering board exam of Jo Marie Romero Safe, sa kahagadan ni Maria Nanette Safe. Para sa kapahingaloan kan mga minasulod na kalag, sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asupado Cantara and family, sa kalag ni Jane, dulot ni Angelica Moral and family, sa kalag ni Nora, dulot ni Salvino Noiles and family, sa kalag ni Melencio, dulot ni Irenea Garing and family, sa kalag ni Efren, dulot ni Eva Flores, sa kalag ni Carmen, Canapon family, sa kalag ni Jones, dulot ni G. Aicardo, sa kalag ni Jeremiah Sr. and Marta, dulot kan Luberes family, sa kalag ni Federico Sr., Magdalena, Romeo, asin sa gabos na kalag, dulot ni Aster at Archinwe and family, sa kalag ni Estonilio Sr., dulot kan Rogada Valdemoro, sa kalag ni Sinen, dulot ni Olga Belen and friends. Banwaan ng Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon. Dakulang biyaya pangako niya nagsirana. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin ka ng Espiritu Santo, Amen. an kagurang nan mabas sa indo. Asin sa imong espiritu. Idolat niya ito ini Santa Misa para sa satuyang mga personal na kahagadan. Magpasalamat man o petisyon. Lalong-lalo na ang pagpasalamat sa mahal na Diyos na dahi na papagal na pukawon kita oral daw. Kaya dahi man lugod kita magsawa asin mapagalman na magpasalamat sa iya sa oral daw sa dakulang biyayang ini. Panagos man po kita bilang sarong komunidad, digdi sa tuyang parokya na nagpapamibi para sa kapahingaloan kan kalagkan sa tuyang dipontong Santo Papa na si Papa Francisco. We fondly call him Lolo Kiko. Kunyan tanganin kita po gabos na uya digdi magkaligong magselebrar kay ining mga banal na misteryo. Rumdumon asin pagsulsulan niya to an sa tuyang mga kasala. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang,
Kanagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos na Angeles, sa Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamimbi sa kagurangnan tan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, kasindarhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kanuranan, bahera ka, kanuranan, bahera ka, Kristo, bahera ka, Kristo, bahera ka. Kagurangan, mahera ka. Kagurangan, mahera ka. Mamipi kita. Namimibi kami, O Diyos, na makakamhan. Itugot mo na kaming mga binago sa bagsik kan mga ranga kan Paskwa na nakalikay sa pagkabaing sa mga magurang na daganon, mabaguhan lugod kan kamugtakan kan langiton na kagibo. Uli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay as sinagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinandigon po niya ito ang enot na babasahon. Ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Pakatapos na si Pedro asin si Juan pinabutasan, nagbalik sinda sa saindang makairiba, asin inosip ang gabos na sinabi, kan mga puonin kapadian asin mga senador. Pakadangog kaini, gabos na mibi sa Diyos, asin sa halangkaw na tingog nagsabi, kagurangnan ginibo mo ang langit, ang daga, ang dagat, asin ang bilog na linalang. Pinasabngan mo na ang sa imong surugoon, ang sa mong ama na si David, magsabi, ta daw ta nagkakareribok ang mga banwaan, asin ang mga tao. Nag-iisip nin mga sayang na bagay. Ang mga hadi sa daga nagtirindog, asin ang mga prinsipes nagtiripon laban sa kagurangnan, asin laban sa iyang Mesiyas. Sa katunayan, sa banwaan na ini, si Herodes asin si Poncio Pilato, nagtiripon kaibakan mga pagano asin mga tao sa Israel. Laban sa banal mong surugoon, laban kay Jesus na sa imong linahidan, tanganing maotob ang sa imong pinagbuot na mangyari ngunyan kagurangnan. Pakatandaan mo ang sa indang mga patakot sa muya. Pakusugaan buot kan sa imong mga surugoon, sa pagrukyaw kan sa imong tataramon. Siringman unataan sa imong kamot sa mga pagbulong, mga milagro asin mga ngangalasan, mantang sa mong inaarang, si Jesus na sa imong banal na surugoon. Pakapamibi ninda na yugyog ang lugar na sa indang pinagtiripunan, asin sinda gabos, napano kan Espiritu Santo, dangan makusog ang buot na pinagrukyaw ninda, ang tataramon ni Diyos. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Paladan ang gabos na nagsasarig sa kagurangnan. Paladan ang gabos na nagsasarig sa kagurangnan. Tadaw tamaribok ang banwaan, asin naggurob-ngurob ang katawohan.
Ang mga hadi sa kinaaban minatindog, asin ang mga prinsipe nag-iisip nin pagtumang sa kagurangnan, asin sa iyang linahidan. Ang sabi ninda, putulon ta ang mga tanikala, asin itapon ta ang mga nakakagabos sa to. Paladan ang gabos na nagsasarig sa kagurangnan. Ang nagtutukaw sa kalangitan, nagingisi sa inda. Ang kagurangnan, pagkakawatan sinda. Dangan sa kaanggotan, magtataram sa inda. Asin matatakot sinda sa iyang pagkabangis. Papamugtakon ko ang sakuyang hade sa Syon, ang sakuyang banal na bukid. Paladan ang gabos na nagsasarig sa kagurangnan. Ang kagurangnan nagsabi sa ko, ika ang sakuyang aki. Ngunya na aldaw ipinangaki ita ka, humagad ka, asin itatao ko sa imo ang mga banwaan, ang mga puronin kinaaban sa sadirihon mo. Paladan ang gabos na nagsasarig sa kagurangnan. Matindog na po ang gabos sa pagurukyaw kan banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sa mga pariseyo, igwanin saro na ang ngaran Nicodemo, kaayon sa sanggunian nin mga Hudiyo. Banggi na nagduman kay Jesus sa sinagsabi, arami na ikasarong maestro na sinugo ni Diyos. Dahil ni nakakagibo kan mga tanda na ginigibo mo, kundai sa iya ang Diyos. Si Jesus nagsimbag, totoo sinasabi ko sa imo, kung ang tawo, dahil mamundag giraray, dahil niya maihiling ang kahadean ni Diyos. Si Nicodemo naghapot, paanong mamumundag liwat kung kurang na? Makakabalik daw sa tulakan ina, tanganing mamundag liwat. Si Jesus nagsimbag, totoong sinasabi ko sa imo, anday namumundag sa tubig as in espiritu, day makakalaog sa kahadean ni Diyos. Sa laman namumundag laman, sa espiritu namumundag espiritu. Dai mo ipaggalas na sinabi ko sa imo, kaipuhan na mamundag iraray. Ang duros minsan sa in minahuyop-huyop, ang sinagiwsig kaiyan nadadangog mo. Alagaday mo aram kun sa inhali, asin kun sa inmaduman. Arog kayan na namumundag sa Espiritu. Mga tugang, marahin na barata kan kagurangan. Pag-umaos sa imo, Kristo. Good morning po. Happy birthday sa mga nagbe-birthday po ngunyan. Asin mga nagsaselebrar kan sa idang anibersaryo. Nasa ikaduwang simana na po kita pakapasko. Asin sa ikaduwang simanang ini, puon ngunya na Lunes, asin nagkapirang aldaw na surunudan, madadangog niya to ang diskurso kan sa tong kagurangan kahampang niya ining sarong miyembro kaayon sa sanggunian nin mga Hudiyo na si Nicodemo. Puon sa aldaw na ini sa aga asin sa Miyerkules madadangog taan pag-ulay-ulay ninda ni Nicodemo. Asin klaradong ipinahayag kan sa tuyang kagurangan, ining permitang nadadangog na tataramon, nakaipuhan na ang sarong tabo, mamundag giraray sa tubig asin Espiritu Santo, tanganing mahiling niya ang kahadean ng Diyos. Kung dai ang tao mamundag sa tubig asin Espiritu, dai siya makakalaog sa kahadean ng langit. Asin aram na gayo ini ni Nicodemo, kaya lang, dai niya asin nadipisidan siya isabuhay ang siri. Ining mga tataramo na ini ang naging subject for sabihon ta wrong translation and interpretation kan sa tuyang mga tugang na
fundamentalist, itong nag-aapod sa indang saliring born again. Sabi baga ngaya sa Biblia, kakaipuhan kang maging born again. Tanganing ika makaligtas. Kaya there was a time, nakadakol na nagharali sa katolikong pagtubod, nag-intra sa born again. Sabi ni Kristo, dapat maging born again. Kaya, ang nangyari kay ito, narumduman ko, kadaklan sa inda, nagsasabi na magtubod ka sana sa muya, mag-intra ka sa muya in terms of membership, ligtas ka na. Basta nasunod na ining pagiging born again. And most of the time, they are very argumentative. Di ba? Nakikidiskusyon, manunungod sa pagtubod because basically, they literally interpret whatever is written in the Bible, ining mga tataramo na ining without considering any tradition, any explanation, kundi kung ano ang nasusurat, iyo yan para sa indaan tama. Narumduman ko kay ito may nakadiskusyon na kung sarong born again. Sabi ko sa iya, day ka man magana sa ko. Kasi na ko, day man magana sa imo. Sigurado iyan. Day na kita magparadiskusyon manungod sa pagtubod. An maray kay ni, isabuhay mo iyan na pinagtutubudan mo, isabuhay ko man. An sa kuyang pagtubod. An pagtubod ba ko man subject to debate? An pagtubod sarong bagay na dapat po niya itong maipahiling o mahiling mismo sa satuyang buhay. And so they become, because of this, sigurong satuyang ebanghelyo niya, kadakol na mga tao ang nakumbirsir, and kadakol na mga tao ang naging aggressive and defensive na marhay, kay itong sa indang paghali, nagbalyonin relihiyon, nagpasiring sa wrong again, nagpasiring sa born again, kaya nga ni wrong again. Nagpasiring sa born again dahil kay ning mga tataramon kan sa tong kagurangan kay Nicodemo. Pero ano an pinaka magayunon tadigding manudan? It is as if the Lord was telling Nicodemo, okay, madunong kang tao, may inadalan ka, pwedeng rumpas mo ang nasusurat sa Biblia, pero it doesn't suffice na igwa ka sa nakantama na doktrina o kaaraman. Mas importante sa gabos na masilag sa buhay kan ng bangsaro, ining pagkamundag sa tubig asin, espiritu. Having the correct doctrine is not enough. We need to be people of compassion and love. So kaipuhan na maitranslar sa buhay nilang bangsaro, ining inaapod niya itong pagtubod. And so, ang challenge sa tuya, namumutan ko mga tugang, let us allow the Spirit to blow where it wills. Kung sain ka ini gusto, ang sinagiwsiw ka ini, ang duros, minsan sain minahuyup-huyup, ang sinagiwsiw ka iyan, nadadangog mo. Alagad na imo aram kung sain hali, asin kung sain maduman. In other words, we put away ining mga inaapod niya itong kaulangan, tanganing an espiritu ng kagurangan makapagtrabaho sa satuyang buhay. Let us strive to live new birth that is given to us in baptism. Sabi nga ni po kayan, sa bertud, kan pagkabuhay liwat, kan satuyang kagurangan, we have become an Easter people. And bilang mga Easter people na tinawanin bagong pagkamundag, we also receive an Easter vision. Asinan mission na iyan, isabuhay ang bagong buhay na dara kan pagkabuhay liwat kan sa toong kakurangan. Amen? Sa ngaran ka na ba, kan aki, asin ka na Espiritu Santo. Amen.
Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod, kat Diyos sa mga makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan na naatang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarabayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Namibibi kami kagurangnan, akoon mo ang mga atang kan naguugmang simbahan, asin sa iya na sa imong tinawan, kan dahilanin siring kadakulang kaugmahan, warasan mo kan bunganin daing sagkod na kagayagayahan. Uri kay Kristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapas sa ido, Asin sa imong itaas ang espiritu, mga puso, initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa sinakakaligdas, na kagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ngani, mas mamuraway na iharubay urog ng gayo sa panahon na ini, na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo. Ulita sa pagkarumpag kan lumang pagkabuhay, ang gabos na isinikwal binabago, hasinan karahayan kan buhay ibinabalik sa mo kay Kristo. Kaya sa labi-labing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugma ang gabos sa bilog na kinapan, patingani ang mga langit no na virtudes, asin ang mga anggeles, na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, dahil tapos na nagsasabi. Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamurawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minaligbi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. Kagurangnan ikan ang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang, namimibi kami pabanalakan ang buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo bagin hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay asin pagpasalamat binaak idi, itinao sa iyang mga disipulos, nan sabi mag-ako kamugabos, asin magkakan kay ni taynian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kay ni taynian kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang paggibuhon nindo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo, kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdatan. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay ni buhay, kan kalis ni kaligtasan, nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma, kagurangnan, ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkabuot, kaiba, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Girumduma, ang sa imong surugoon na si Papa Francisco, na inapod mo sa imo hali sa kinaban na ini, itugot mo na siyang nakisumaro sa kagadanan kan sa imong aki, makabaing sa iya man sa nang pagkabuhay liwat. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Girumdumon tayo itong mga kalag na sa tuya pong ipinapamisa asin ginigirumdom sa laog kaining misa. Sinda, asinan gabos na mga gadandangan ako sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo. Kan mga banal na apostoles kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos,
nakaidto pa, nakapaggaya-gaya sa imo. Magkaligong magin kahiras, kan buhay na daing kasagporan, mag-omaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa bang makakamhan, sa pagkasaro ka na Espiritu Santo ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos doon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, Nyamo, yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, aninsiring sa langit. Ang samong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya unyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasaalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa subot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimipi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sabong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, at sa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hari paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan asin pagkaburunyog sosog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Ang Amen. katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Sa tuya mo niyan, dahil hiras sa lambang saroan ni nako niya itong katuninongan. Peace be with you. Kordero Pero kan kan Diyos, Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinabay, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasaalan kan kinaban, taawi kami nin katuninongan. mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan bako akong maninigo na ikaw magdagaw sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Kagurangan ang makakapano, ang panugang pamana na hinihinaw ni sa kuyang dukhang puso.
pakusuga sa kaliyahan, mauntok sa imong kabutan, nawan gabos mawara, nawan gabos mangbaya, anurog na mahalaga, ika mapasakuya. Mamipi kita. Kagurangnan, namibipi kami, kaugayeng hilgaan sa imong banwaan, asinan pinagkanigo mong mabago kan mga danay na misteryo, warasan mong magkamit kan pagkabuhay diwat, kan dai matunaw na laman na papamurawayon. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Pagkatapos po kang huring bendisyon, makikiulay po ako sa Indo. Sarong minuto sana, dayon na po kita maghali pagkatapos kan last song. May dikit lang po akong mga pagirumdom. Ang kagurangnan mapas sa ito. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ang lugod kita gabos, kan Diyos na mabubuton, asin mahihira ko na naba, alaaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw, tapos na ang bisa. Salamat sa Diyos. God sent you to us, oh beloved child, and always you have been the light of our souls, the guide of our people, the flame in our hearts. Señor Santo Niño, with your scepter guide our people. Who hail you, King, forever. Filipinas is your kingdom. Señor Santo Niño, in your hands the world finds its rest. Proclaim your truth and justice. Bring to men your peace and love. Pakikat na po kang live stream. Yan, matukaw pa kitang madali. Enot ko pong pagirumdom, madali on sa